Dhâddhâng bârâmma bulân sè molja, Ka'? Bulâ rèng abinè' tako' ajhâlân kadhibi'. Dudu alè' raddhin. Bâdâ apa, Ka'? Bârâmma bulâ sè ngaterranè. Arapa, Ka'? Marghâ rèng lakè' temmo orèng bulâ kalèr. Madâ ater. Bulâ tako'. Tako' napè? Kalakèna. Pon apèsa, Ka'? Marghâ napè? Tadâ' jhudhu. Adhu, è mana? Dudur kaka' dhâddhâng, monjhâ tingka sè kabulâ. Nangalè panjhennengngan kaulâ ma' ta' nyèddhâ tèdung samalem, Dinanju, ponapa, Nang? Engko' kan ta' nyèddhâ tèdung, Paman. Cora'na sè dâlem kerrong ka ayana, Paman. Napana sè dâlem? Sè dâlem rèya, Paman. Oh. Aghâlubuk terros, sè èghâdhu panjhennengngan kerrong-kerrong. Karadinna palèng, Paman. Èngghi, èngghi, buru onèng kaulâ. Abit ongghu sèngko' ta' apolong bân radinna, Paman. Kerrong, Dinanju. Salanjhângnga tello bulân sèngko' èdina bân radinna, Paman. Ma' abit ghâllu entar kamma, yâ? Sè ma' abinè polè, yâ, Paman. Yâ, ta' kèra, jhâ' biyasana bilâ ajhâlâna bân kaulâ. Iyâ, Paman. La, jârèya radinna pamaso' bâdâ è labâng, Paman. Kang Mas Sugi, panèka an-rajièpon panjhennengngan, Kang Mas. Toroti, bona sayang. È kaposang Kang Mas Sugi Adi Chandra. Aghâtellan sèngko', Paman. Lako ngombârâ salèrana lakè kaulâ. Kang Mas. Kakabâyâ tampana kerrong rèng ghântheng. Kaburuna sè long-polonga Kang Mas Sugi. Kang Mas. Nangalè rèng asongotan, tamba ghântheng karabângan. Dâlem atè asomajâ'ân Kang Mas, patettep dâlem atèna. Lako ngombâr sayang dâlem pèkkèr, panjhennengngan sè èkaposang, èkaposang, Kang Mas. Bilâ asongot bâna èlongè, asongko' bârâna sajelleng, kor jhâ' malèngos èkapolonga rèng ghântheng. Jhâ' patako' ma' ollè senneng. Jhâ' patako' ma' ollè senneng, senneng. Kang Mas. Apolonga sareng panjhennengngan, Kang Mas. Wa' rejhekkè ngèstè budaya. Rosaghân, rosaghân. Mon